بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, issebɛed fell-awen lehmum. Ad ken-ifk Ṛebbi sser d liser, yerna-yawen talaba n sser. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Yerḥem Ṛebbi wigad yemmuten, fell-asen yeɛfu Ṛebbi, ad sen-irzeq Ṛebbi lǧennet ɛlayen. Imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi anda llan, ama deg yexxamen, ama di sbiṭarat, anda llan ad ten-icfu Ṛebbi. Iɣriben, ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi, ncallah. Ad ten-id-yerr Ṛebbi ɣer tmurt-nsen, s imawlan-nsen, s idammen-nsen, bxir wa ɛla xir. Wa ken-iṣṣer Ṛebbi yeṣṣer-aɣ, wa ad iǧɛel Ṛebbi tameddit-nneɣ akken ma nella, d tameddit issefraḥen. Ay atmaten, ad d-nemmeslay f uleqqem. Aleqqem. Awal-agi di teqbaylit d ameslay i ttmeslayen medden. Ifellaḥen ttleqqimen. Ttleqqimen tineqlin, ttleqqimen tizemrin, ttleqqimen ttjur. Yakk. Awal-agi uleqqem yella di tfellaḥt. Ameɛna d awal yesɛan azal, yella yakk di lumuṛ n ddunit. Yakk di lumuṛ n ddunit. Aleqqem i tmusni. Tamusni teḥwaǧ aleqqem. Ttejra teḥwaǧ aleqqem. Ttrebga teḥwaǧ aleqqem. Ṣafi, nefhem belli aleqqem yella yakk di lumuṛ n ddunit. Ad nezwir yiwet lmuqeddima tamecṭuḥt. D acu-tt? Amdan iḥeffeḍ, ittissin si temẓi alma yemmut. Ulac wara d-yinin, nekk ur ḥwaǧeɣ ara wiyaḍ. Ssneɣ weḥd-i, xaṭi. Nemyeḥwaǧ akk. U yerna, sebḥan Allah, lḥikma n Sidi Ṛebbi, amdan, bnadem, d netta umi ɣezzifet, umi qqaren lḥaḍana. Yeɛni, iḥwaǧ imawlan, iḥwaǧ tawacult, akter n leḍyur, akter n yizmawen, akter akk n wayen d-ixleq Ṛebbi. Awal-agi, akka i yella bnadem, d netta i yeḥwaǧen mudda tameqqrant ɣezzifen. Ad d-ilal, yeḥwaǧ yemma-s, yeḥwaǧ imawlan, yeḥwaǧ lejdud, yettimɣur cwiṭ, cwiṭ, alamma yewweḍ d aterras, d argaz, neɣ ma d taqcict tewweḍ d tameṭṭut, akkenni daɣ teḥwaǧ, ḥwaǧen. Ulac wara d-yinin nekk ur ḥwaǧeɣ ara. Mbeɛd wigad meqqren myeḥwaǧen yakk. Afellaḥ yeḥwaǧ ṭṭbib. Ṭṭbib yeḥwaǧ amaṣut. Amaṣut yeḥwaǧ amanœuvre, win i s-d-ittaken sselɛa, i s-ittheggin lecɣal. Wigad-agi ḥwaǧen lecyax. Lecyax ḥwaǧen ijenyuren. Ijenyuren ḥwaǧen ifellaḥen. Ṣafi, nemyeḥwaǧ akk. Dagi qqaren s teqbaylit, medden s medden, siwa Ṛebbi i yemmden. Yeɛni, ala Ṛebbi i yennekmalen. Ma nekni gar-aneɣ, nemyeḥwaǧ akk. Ulac wara d-yinin deg-neɣ, nekkini ssneɣ kulci, ḥwaǧeɣ kulci. Win ad teqreḥ tuɣmest deg yiḍ, semḥet-iyi, ur ɛniɣ lḥaḍirin wala lɣaybin. Yettraǧu melmi ara yali wass bac ad iruḥ s adentiste. A lukan ad t-yesɛu di lbaṭima neɣ di lḥuma anda yezdeɣ, ad yefreḥ, ad s-yini: "Lḥemdullah, lǧar-iw d ṭṭbib, d adentiste." I ma telḥuḍ s ṭumubil, s tkeṛṛust, teqqimeḍ en panne. Teqqimeḍ saɛtin, tlata, ad d-yeḥbes ɣur-k yiwen, ur k-issin ara, ur tessineḍ ara d acu k-yuɣen, acu teḥwaǧeḍ, asiḍ deg ṭumubil en panne, teḥbes, ad k-yini nekkini d amikanisyan. Ad tferḥeḍ neɣ ala? Lukan ad k-d-yini d wayeḍ, d wayeḍ, ad s-tiniḍ tesɛiḍ lqima, tesɛiḍ leqder, meɛna tura ḥwaǧeɣ amikanisyan, yefka-yak-t-id Rebbi. Ayɣer d-iwiɣ amedya-agi? Bac ad nẓer ad nettemyeḥwiǧi. Kul yiwen yesɛa azal akter mi ara t-ḥwiǧen imdanen. Tagnit teḥwaǧ-it, a lxir a rrbeḥ. Ayen icudden ɣer lebni, ad d-yas yiwen architecte, d netta ara k-yini wagi ad k-xedmeɣ deg ttawil. Acḥal tesɛiḍ? 150 mitra? Ad k-d-ssufɣeɣ yiwen n wexxam, a lxir a rrbeḥ. Di lqaɛa, ad k-ixdem yiwen n plan, amek ad k-d-issufeɣ lisaɛ di ṭṭiq. Ad tuɣaleḍ ad twesɛeḍ. Ɣas amkan yeḍyeq, ameɛna yessewseɛ-ak. Ṣafi, tikti-agi d acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is nemyeḥwaǧ akk. Akken ma nella nemyeḥwaǧ, siwa Rebbi sebḥanu ur iḥwaǧ yiwen. Rebbi yesɛa yiwen seg ismawen-is, Al-Qayyum. Acu lmeɛna-is Al-Qayyum? Lmeɛna-is يقوم بنفسه ولا يحتاج إلى غيره. Rebbi ur yeḥwaǧ yiwen. Nekkni neḥwaǧ-it. Ddalil bac ad nbedd, bac ad nelḥu, bac ad nɛic, neḥwaǧ ad ɣ-d-ifk lhawa, l'oxygène. Wagi ur nessin ara lqima-s almi d-tusa Corona. Di lweqt-nni n Corona, Covid, dinna i nessen lqima n lhawa-agi s i nettidir. Yerna ur nuggad ad nettu, xaṭer amdan itettu, amdan itettu. Tecfam asmi d-nettaɣ l'oxygène di tqerɛet? Ad tesɛuḍ amuḍin, ay yettmettat, ad tettnadiḍ wara k-d-yefken taqerɛet bac ad irispiri kan. D ayen i tecfam. Lbaburat wwin-d si berra. Uɣen-d imdanen tigad-nni, lmateryal-nni ameqqran, s imelyunen neɣ s imelyaren. Ayɣer? Ɛla ǧal l'oxygène. Tura atan l'oxygène yella. Baṭel, d Rebbi i t-id-yefkan i nekni, yefka-yaɣ-t-id baṭel. Ad neḥmed Rebbi, ad t-necker. Lhawa. Neḥwaǧ lma. Si Lḥaǧ yefka-yaɣ-d lexbar liwli, yenna-yak melmi d-iwin aman, i d-ssufɣen aman, bdan taddart ad tessenfeɛ s waman, 1936. Akka? 1936. Wigad-nni d-yiwin aman ad ssenfɛen yis medden, xedmen yiwen n ccɣel d aleqqem. Aman-nni, yenna-d Rebbi deg-s: وجعلنا من الماء كل شيء حي. D acu lmeɛna-is? Akk ayen d-ixleq Rebbi di ddunit yettidir s waman, yettidir s waman. Ama d ṭṭejra, ama d afrux, ama d lmal, ama d nekni imdanen. U daɣen nekni neḥwaǧ imi lɛibada, ilaq aman n luḍu. Ur nettruḥ ara ɣer ttaymum siwa ma ulac aman. Yerna di leɛder, ma ulac aman, ad nruḥ ɣer ttaymum. Ma ulac, ilaq s waman. Rebbi mi d-yenna: وجعلنا من الماء كل شيء حي. Bac ad nissin lqima n waman. Lma, lhawa u lma, rnu-yas daɣen lɣida, lqut, bac ad nbedd. Imi l'oxygène yella, aman llan, ulac lqut. Amek ara ibedd bnadem? Ilaq lqut. Rebbi yefka lamer i wakal, i lqaɛa, i wakal, yenna-yas ilaq ad ssemɣiḍ. Afellaḥ mačči netta i d-issemɣin. Afellaḥ yezreɛ, ikrez, d ay yexdem. Mbeɛd, yusa-d lamer n Sidi Ṛebbi, igenwan ad serrḥen i waman. وجعلنا من الماء كل شيء حي. Yerna-yas i wakal, yenna-yas ad d-imɣi, nneɛma-nni ad d-temɣi, d timẓin, d irden, d lbaṭaṭa, d ẓrudiya, kullec. Akk ayen yettwezرɛen ad d-yemɣi. Mbeɛd afellaḥ-nni i izerɛen, i ikerzen, ad yuɣal. Ilaq ad yexdem. Ilaq ad yexdem. Amek ara yexdem? D netta ara iruḥen ɣer lexla bac ad ikkes lxir-nni, ad imger, u ad isserwet, a lxir a rrbeḥ. Nemsefham? Ṣafi, d acu yexdem ufellaḥ dagi? Ixdem عالم الأسباب. عالم الأسباب، yeɛni isebbeb d aya kan. Hada i yexdem. Mačči netta i d-issemɣin, netta yexdem d aya kan. Atan tuɣal, mi d-iwwi akk tamacahut-agi, bac ad nefhem d acu lmeɛna-is uleqqem, daɣ d acu lmeɛna n nniɛem i d-ifka Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella i wemdan. Ad uɣaleɣ s ayen nniḍen. Nenna-d lɣida, nenna-d lhawa, lma, lɣida, rnu-yas lkisa, lkisa d tuṣṣra, d llebsa. I ma yella nesɛa yakk lecɣal-agi, i ma yella ulac llebsa, amek? Neḥwaǧ tuṣṣra, kuni s Ṛebbi yeṣṣer-aɣ. لا أحتاج إلى شيء. توقفوا. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Neḥwaǧ lkisa. Lkisa d llebsa, tuṣṣra. Nemsefham. Daɣ tuṣṣra-agi ur d-tettas ara kan akka weḥd-s. Ilaq wara t-ixiḍen, ilaq tameṭṭut neɣ argaz neɣ wigad ixeggaḍen, a ɣ-d-ixiḍen llebsa s ara neṣṣer iman-nneɣ. Nemsefham? Mbeɛd, beɛd lkisa, neḥwaǧ daɣ ddawa, neḥwaǧ ddwa, mi ara nehlek. Mi ara nehlek, neḥwaǧ ddwa. Ddwa-agi, neḥwaǧ imusnawen di ddwa, neḥwaǧ ṭṭebba. Ṣafi, ma nejmeɛ-itent yakk, ad naf belli tigad-agi d nniɛam i yeḥwaǧ Ṛebbi subḥanu, i yeḥwaǧ Ṛebbi subḥanu. هذه النعم neḥwaǧ-itent, ayɣer? Bac تقوم حياتنا. Bac nekni ad nbedd. Ad uɣaleɣ alma d awal, اسم من أسماء الله الحسنى، القيوم. القيوم يقوم بنفسه ولا يحتاج إلى غيره. Netta ur yeḥwaǧ yiwen, ma d nekni nemyeḥwaǧ akk. Tura ad nruḥ s awal uleqqem. Ad neṭṭef, matalan, ad nezwir di tfellaḥt. Tura teẓram ay atmaten amek i xeddmen ifellaḥen zik. Ad ileqqem ṭṭejra, ameɛna ad ileqqem daɣ tamussni. Wigad-nni i llan yid-s, d arraw-is, d atmaten-is, d lǧiran-is, ad ḥeḍren amek i ttleqqimen ṭṭejra. Yeḥwaǧ la théorie, la pratique. Tamussni-agi neɣ aleqqem-agi, mačči kan s wawal. Tura lukan ad d-nawi afellaḥ dagi, ad ɣ-d-yehder, ad d-yini ad tleqmeḍ tanqelt s wudem-agi, tazemmurt s wudem-agi. Amek i nezmer ad nefhem? Mi ara walint wallen, mi ara neḥḍer amek i ttleqqim, dinna ad nerfed tamussni. Akka i refden medden tamussni. S wacu? S uleqqem. Aleqqem di tfellaḥt yella. Ameɛna neḥwaǧ afellaḥ amussnaw ara ixedmen aleqqem-agi zdat-neɣ. Melmi ara ileqqem? Axaṭer daɣ aleqqem mačči di mkul lweqt. Yeḥwaǧ lweqt. Ad k-yini lweqt i yelhan i uleqqem d lweqt-ihin. Ma d tazemmurt akka, ma d tazdayt n ttmer akka, ma d tazemmurt uzemmur akka, tedduḍ. Dɣa dagi gar tacciwin, lukan ad ken-steqsiɣ, ad akent-iniɣ amek i tella tfellaḥt di zzman-nneɣ. Ahel tara tṣeḥḥa neɣ tehlek? Ahel tara tṣeḥḥa neɣ tuḍen? Mebla ccek ad d-tinim tafellaḥt tuḍen, tehlek, tḥus. Ulac wara d-yinin awal wayeḍ. Ayɣer tehlek tfellaḥt? Aṭas i ibeddlen. Yuɣal tura akini-kini, tabḥirt-iw d ssuq. Mačči alamma zerɛeɣ, abeɛd swi-tt, rju-tt, ambeɛd kkes-itt-id. Awa, tesɛa leɛtab. Ad iddem aṣaci, ur d-qqareɣ ara même pas aḍellaɛ, xaṭer ula d aḍellaɛ-nni tura, aḍellaɛ, tidka Rebbi s lxir. Yak akka, zik ttsewwiqen imsewwqen s uḍellaɛ. Yaw tura d aṣaci n plastik, yerna d aberkan, yerna ihlek-aɣ, ihlek-aɣ tazmert-nneɣ, ihlek l'environnement, ihlek. Dɣa ma iḥerrek-d waḍu, ad twalim akk isaciyen d iẓrubat sufella n ttjur. Nehlek akk, même tamnaḍt, l'environnement, lbi'a, lukan ad d-tenṭeq ad tcetki, ad d-tini bezzaf fell-awen, ay imdanen, ad tḍurrem-iyi. Ass-agi di ddunit, ad xeddmen les congrès au niveau international, على مستوى العالم, ad heddren f l'environnement, ad ffɣen-d leqwanin, les conventions, اتفاقيات دولية, ad ttmeslayen amek ara neḥrez timnaḍin anda nettidir. Nekkni di ccerɛ tella, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: الإيمان بضع وسبعون شعبة، أعلاها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Tezdeg n temnaḍt anda nettidir. Walit kan ay atmaten. Safi tura tuɣal lɛeqliya tbeddel. Akini nekk ur ttruḥuɣ ara ad zerɛeɣ, neɣ ad ẓẓuɣ, neɣ ad leqmeɣ, ad ruḥeɣ ɣer ssuq, ad aɣeɣ ayen bɣiɣ. Allah ya Rebbi, Allah! Yuɣal uqelmun s iḍarren. Ad d-rnuɣ ayen nniḍen. Zik mi ara d-werten dderya trika, ad d-werten trika, akal amek i s-xeddmen? Ad zerɛen, ad teẓẓun ṭṭjur, ma yella baba-tsen yeǧǧa-yasen-d 50 n tzemrin, nitni ad rnun 100, ad uɣalent 150. Ma yella yeǧǧa-yasen-d 20 n tneqlin i lexrif, nitni ad rnun 40, ad uɣalen 60. I tura, lǧil n tura, mi d-iwret akal, ad t-bḍun d imurṣuyen, des lots. D acu ara xedmen? Smeḥt-iyi a les entrepreneurs, a les promoteurs, ad xedmen lkunṭra. Ya imma ad xedmen le troc neɣ kada, ad xedmen lbaṭimat. Mbeɛd amek i yettxemmim win n wass-a? Xaṭer bac ad nẓer allaɣ ma yuḍen, ma yehlek, yewɛer ddwa-is. D acu ara yexdem? Ad bnun lbaṭima, waḥed ɛamayen ma aṭas, igaraǧen, tiḥuna, ixxamen, lekra, idrimen, akatkat aberkan, ameqqran-nni, la couleur taberkant. Di ɛamayen yefra ccɣel-is. Ruḥ tura yiwen am wagi, hḍer-as keččini, in-as: "Awah a Rebbi, ad tzerɛem, ad teẓẓum ṭṭjur, tineqlin." Ɛiwed kan. Melmi ara neẓẓu, melmi ara mɣint, melmi zzit daɣ uzemmur daɣ iḥwaǧ leɛtab, daɣ cerwi-t-id, leqḍ-it-id, ḥasra. Yerna tikwal daɣ azemmur ulac, ad d-nawi kan qis n wayen ad nečč deg useggas. Akini jamais ad ruḥeɣ raccourci. Ad ruḥeɣ s ayen isehlen. Ɛamayen, dayen, ikfa ccɣel-iw, ikfa leɛtab, tekfa lmizirya fell-i. Ruḥ tura hḍer-as i yiwen am wagi. Amek as-thedreḍ? D ayen imi asentel n wass-a yesɛa azal, isem-is aleqqem. Uɣalen tura lɣaci ur tteẓẓun ara ttjur, tizemrin neɣ tineqlin, ad tteẓẓun abiṭun. Tura akal yelhan i tfellaḥt yuɣal i ubiṭun. Wagi d aɣbel ameqqran, yerna ffɣen-d leqwanen, ffɣen-d lqawanin. Les notaires ma llan dagi ẓran, ama d wigad yellan, ama d wigad ay sellen mbeɛd. Llant leqwanen, ameɛna hḍer neɣ qqim. Xaṭer ma yella yiwen yuɣ-as deg wallaɣ, lehlak-agi n wallaɣ, yewɛer ddwa-ines. Daya. Twalaḍ amek yuɣal uqelmun s iḍarren? Mačči d ayen isehlen. Wagi yuɣal d aṭṭan d ameqqran. Ruḥ dawi-t. Yewɛer. Awi-d tacerɛit, rnu-d taqbaylit, rnu-d tamusni, rnu-d uya Rebbi ad ibeddel cwiya wallaɣ, ad yuɣal ad yefhem timsal. D acu lmeɛna-is uleqqem? Nezwar di tfellaḥt, axaṭer lehlak-nneɣ ameqqran atan din. Ad ken-d-rniɣ awal nniḍen. Di lmu'tamarat lɛalamiya, ad d-hedreɣ ɣef wayen iḍerrun di ddunit, ak-qqaren agdud, agdud i yessawḍen bac ad issewjed lqut-is, ad iḍmen lqut-is, umi qqaren الأمن الغذائي. الأمن الغذائي. Agdud-agi, ama sseɛd-is, ama rrezg-is, akk anda nniḍen ad tgerrez tudert-is. Ma yella yuḍen di lehlak-agi, ur yesɛi ara talwit di lqut-is, ur yesɛi ara الأمن الغذائي. Ayen itett mačči d ayen i yezreɛ. Ayen itett mačči d ayen i yeẓẓa. Agdud-agi yeshel i kulci. Yeshel i listiɛmar, yeshel i lmedyuniya, ad yuɣal ad irfed ṭṭlaba, mbeɛd ad d-yas l'FMI, صندوق النقد الدولي, ad d-yas البنك العالمي, la Banque Centrale, ad d-rḍel i wegdud-agi, mbeɛd ad texdem deg-s ṛṛay-is. Awal-agi ẓẓay. Ad uɣaleɣ anda nniḍen, aleqqem n tmusni nniḍen. Tura hedreɣ-d s tfellaḥt, ula d tamusni nniḍen teḥwaǧ. Tura tafeḍ yiwen deg-neɣ ad ileqqem tamusni i warraw-is, i warrac imecṭaḥ, igerdan. Di lakul, di lǧameɛ, di lmadrasa, ruḥ mbeɛd ar CEM, ɣer lycée, tasdawit, tedduḍ. Ameɛna daɣ ad nuɣal, ula d tagi daɣ teḥwaǧ taleqqem. Tura ass-agi nesɛa les diplômes. Ass-agi nesɛa les diplômes. Sixième, le BEM, le bac, licence, master, doctorat. Wigad-agi ṭṭuqten. Meɛni kan ttmeslayeɣ ɣef uleqqem n tmusni. Anwi yesɛan lkuraj ad yini les diplômes-agi d wagi d aleqqem n tmusni? Abadan. Wigad-agi d lekwaɣeḍ, d les diplômes, ccɣel d lviza, ad iruḥ uqcic sya ɣer da. Yewwi-d sixième bac ad iruḥ ar CEM. Yewwi-d le BEM bac ad iruḥ ar lycée, tedduḍ. Yewwi-d lbak ad iruḥ ar tesdawit, l'université. Ameɛna tamusni d ayen nniḍen. Tamusni d ayen nniḍen. Yezmer ad naf widak yesɛan les diplômes sɛan tamusni. Mi yezmer ad naf les diplômes llan, tamusni, Allah inub. D ayen imi aleqqem n tmusni neḥwaǧ-it alamma yemmut wemdan. Di zik, la méthode, abrid i ssexdamen di tmusni, mačči d lekwaɣeḍ, les diplômes, xaṭi. Ma nuɣal kan ar zik-agi kan iqerben, asɣarayen di temɛemmrin, aql-aɣ i temɛemmert n ccix ameqqran, ad s-irzeq Rebbi lfirdews l-aɛla, ama d netta, ama d lɛulama d ṣṣaliḥin akk i ɣ-izwaren ɣer laxert. Wigad-agi leqqmen tamusni. Ad d-asen di temɛemmert, ad sen-slemden Leqran, lfiqh, Ibn Ɛacir, neɣ Rrisala, neɣ Sidi Xlil, tamusni wi zemren. Ila wanda tamusni nniḍen, la géographie, lǧuɣrafiya, ɛilm lfalak, l'astronomie, la géologie, ayen i yellan di lweqt-nni. Di lmustawa n lweqt-nni, xaṭer lɛulum tataṭawar, tamusni ad tettnerni, walakin ayen illan di lweqt-nni ad t-id-ttaken. Ma nuɣal ɣer wiyaḍ anda nniḍen, nɛam, Limam Lbayruni, ad fell-as yeɛfu Rebbi, nnan-d fell-as ulac allaɣ i t-yecban di ddunit. Ulac allaɣ, leɛqel, i t-yecban di ddunit. Ḥkan-d fell-as almi qrib ad yemmet, ay yettmettat, qqaren lmut tettak rraḥa. Yesla i wigad d-yusan rzan-d fell-as, ad steqsayen ɣef yiwet n temsalt. Dɣa yenna-yasen, mi tufam leǧwab, fket-iyi-tt-id. Yenṭeq yiwen, yenna-yas, d acu ad txedmeḍ s tmusni-agi? Kečč aql-ak ad tettmettateḍ. Yenna-yas, ḥemmleɣ ad qableɣ Rebbi s tmusni-agi tajdiṭ taneggarut. Xir ma qubleɣ-t ur tt-ssineɣ ara. Yeɛni, mazal ittleqqim tamusni, ittagem si tala n tmusni alamma d lmut-is. Bac kan ad d-iniɣ nekni tura, neḥwaǧ ay atmaten aleqqem n tmusni alamma nemmut. Tamusni ur tesɛi ara lḥedd. Ur d-qqar leflan yewweḍ 50 sna dayen, neɣ 70 sna, xaṭi, alamma yemmut wemdan. Aleqqem n tmusni d aɣbel-nneɣ yakk. Ad nuɣal s tamsalt taneggarut, aleqqem n ttrebga. Daɣ dagi d aɣbel nniḍen, ttrebga. Wi yettrebbin amdan, nniɣ-awen deg wawal amezwaru, ulac wi yeḥwaǧen lweqt aɣezzifen am umdan. Llan leḍyur, yesɛa saɛtin ad iferfer, ad iruḥ. Llant lḥayawanat, 4 swayeɛ ur yeḥwaǧ ara imawlan, dayen. Nekni, ad d-ilal wegrud, uqcic neɣ taqcict-nni, atan ar yemma-s, ad iṭṭeḍ ɣer yemma-s, ima yella wamek, ama d abik ɛamayen. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Mbeɛd, ad yettimɣur cwiṭ cwiṭ, yeḥwaǧ imawlan, yeḥwaǧ imawlan, yeḥwaǧ lejdud. Mbeɛd ma iruḥ ɣer lǧameɛ neɣ ɣer likul, yeḥwaǧ lecyax. As-inin amek ara yessizdeg iman-is, amek ara yehḍer, amek ara yeqqim, d ttrebga, d ttrebga, ruḥ, mazal, atan yewweḍ ɣer lycée, atan yewweḍ d argaz, yeḥwaǧ ttrebga alamma yemmut. D ayen imi Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. D-ihedder f ttrebga ɛlayen, f laxlaq. Amek ara neẓẓu alqem, ad nleqqem leḥya, leqder, bac ad yili di twacult, ad yili di tmetti, ad yili deg iberdan, deg iberdan, l'autoroute, l'autoroute. Ur ẓram acu yeḍran di l'autoroute. Iḍerru uxeṣṣar, iḍerru leɛǧeb di leswaq, di lbaṭima, di mkul ci. Ṣafi leqder, neḥwaǧ-it. Yeḥwaǧ aleqqem. Ad nuɣal s ayen nniḍen. Leḥya, lɛebd bac ad isetḥi. Daɣen neḥwaǧ aleqqem. Yiwen ma yella yessetḥa, ulamma yečča lqut di lɣaba, ad yeǧǧ amkan-is zeddig. I ma yella, bla ma nniɣ-t-id, ad yečč, ad issenɣel, ad yeǧǧ kulci dinna. Balak ad isew ddexxan, ad idegger ddexxan-nni, ad tecɛel tmes di lɣaba, tewsex. Ma iruḥ lebḥer, iǧǧa-t-in yewsex. Anda iruḥ, ad tafeḍ yumes. Ur ittaǧǧa ara amkan-is zeddig. Xaṭer dinna, ala Ṛebbi i t-yeẓran. Ala Ṛebbi i t-yeẓran. Ma yettsetḥi, yettagad Ṛebbi, taqwa, اتق الله حيثما كنت. Agad Ṛebbi anda telliḍ, di mkul mkan, di mkul zzman. Ur yessamas ara amkan-nni. Ad yili yiwen i tmurt-is yettuẓum, yettẓalla. Ayɣer mi ara iruḥ ar Paris, neɣ Londres, neɣ Québec, ad ibeddel? Akini di taddart-iw ur zmireɣ ara. Ah, tura dagi, twalam amek? Twalam amek? Wellah ar d-mmektaɣ yiwen n wemɣar, tura t-id-iniɣ. Jamais ttuɣ awal-agi. Yenna-k beɛd listiqlal, yenna-k baba iceggeɛ-iyi ɣer lɣerba. Aṭas n yeɣriben i iruḥen beɛd listiqlal. Ruḥen tɣerben bac ad d-awin lqut. Tella lmizirya. Ɣas akken yeffeɣ uɛdaw n Ṛebbi, uɛdaw n tmurt Fransa. D acu s-yenna di lbabur, qbel ad irkeb lbabur? Yenna-yas: "A mmi", meẓẓi lweqt-nni, yesɛa 18 n sna. Yenna-yas: "Nekkini slemdeɣ-ak Leqran di tmeɛmert. Slemdeɣ-ak, sḥefḍeɣ-ak Leqran di tmeɛmert." Iḥfeḍ-it yakk. Yenna-yas: "Tura d tamara, ad truḥeḍ ɣer lɣerba, ad ɣ-d-tawiḍ adrim, ad ɣ-d-tawiḍ lqut. Ad k-weṣṣiɣ. Ḥader ad k-iruḥ Leqran." Yenna-yas: "Ma iruḥ-ak Leqran, qqimen dinna, ur k-ḥwaǧeɣ ara ad d-tuɣaleḍ." Yenna-yak: "D tagi d lwaṣiya n baba." Iruḥ urgaz, uqcic, mazal-it meẓẓi, iruḥ ɣer lɣerba, yenna-yak: "Wellah ar mkul tameddit ad d-mmektiɣ acu d-yenna baba, yettkerrir Leqran. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم." Akka i t-yeḥfeḍ. Mbeɛd cwiṭ cwiṭ-nni ufiɣ sin wiyaḍ ḥefḍen Leqran. Yenna-yak: "Nuɣal ad nettkerrir." Xedmen lḥizb rrateb. Asmi xedmen lḥizb rrateb-agi, yenna-yak: "Seg wass-nni a lxir a rrbeḥ." Yenna-yak: "Baba, mi yi-d-iceggeɛ tabrat, ad s-ttarun ugad yessnen, ad d-yini amek telliḍ, amek yella Leqran i k-slemdeɣ." Yenna-yak: "Qqim dinna kter n 10 snin d aɣrib." Yenna-yak: "Wellah ma iruḥ-iyi lḥerf seg wawal n Ṛebbi." Bac ka d-iniɣ, kulci yeḥwaǧ aleqqem. Atan lɛebd ma yettsetḥi, yettagad Ṛebbi, tagi daɣ teḥwaǧ aleqqem. Tezdeg. Yallah. Tezdeg teḥwaǧ aleqqem. Tezdeg teḥwaǧ aleqqem. Bac imdanen ad ḥemmlen tezdeg, ad ǧǧen amkan zeddig, ama di temnaḍin, ama di lecɣal wiyaḍ. Awal aneggaru, ad d-iniɣ neḥwaǧ aleqqem i mkulci. D acu? Akken ma nella, teɛna-yaɣ temsalt, Nnbi صلى الله عليه وسلم yenna-d: "كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته." Ama d imawlan, ama d imḍebbren, ama d iqeddacen n tudrin, ama d iqeddacen n temɛemrin, ama d lecyax, ama d ṭṭebba, ama kul yiwen deg uḥric n tmusni-is, akken ma nella, akken ma llan, yakk nesɛa taɛkumt-agi ad tt-nexdem yakk. Xaṭer Ṛebbi subḥanu yenna-yaɣ-id: "لتكونوا شهداء على الناس." Akken d-yudda di surat Lbaqara, Yenna-d: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Amek ara yili bnadem d inigi, inigi, inagan, inagan, wigad iḥeḍren, mačči d wigad iɣaben. Awah a Ṛebbi, ad neḥḍer akk di lumuṛ n ddunit, kul yiwen ad ileqqem ayen i yesɛa deg wallaɣ-is, ayen i yesɛa deg ufus-is. U Ṛebbi yenna-d: وقل رب زدني علما. وقل رب زدني علما. U lɛilm-agi yecmel akk timsal n ddunit. Ncallah iǧɛel Ṛebbi seg wigad yettleqqimen. Ncallah ayen i nezreɛ yakk ad yemɣi, wa t-nɣellet. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit. Sslam Ṛebbi fell-awen.